Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kakak Ia review donat. Jadi ada yang meses, ada yang keju. Jadi hari ini kakak Ia mau makan donat. Sekarang ayo kita makan, kita cobain dulu yang rasa meses. Bismillah. Enak. Rasanya mantap. Apa? Dan sekarang kita lanjut yang keju. Tapi kakek suka kejunya aja. Tumpah. Donatnya lembut, kejunya enak, jadi makannya sampai habis. Lupa bilang itu. Oke. Donatnya dibeli di mana? Dibeli di sini karena Bunda jualan kue. Bisa buat apa aja ya, di order, chatting di mana? Instagramnya. Di Instagram Hikaru Bite. Bite. Nama saya Hikaru Irawan. Mantap kan nama Jepang? Yang betul. Tanya siapin kipasnya. Donatnya udah habis. Jadi review kakak Ia berhenti dulu ya. Kalau kakak buat apa-apa baru di videoin lagi, order sama Bunda ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinternya.